Единогласное решение судей. И в следующий круг чемпионата мира выходит Кено Мачадо. А Бек Нурмагомед отправляется домой. 5-0. Все пять судей отдали свои голоса в пользу Кено Мачадо. Өкінішке қарай, Бек Нұрмағамбет бұл әлем чемпионатын бірінші айналымда аяқтады. Әуесқой бокстан біраз шығып қалған көрдіңіздер. Сөзсіз тактикалық тұрғыдан да қазақстандық боксшы жеңілді. Алмасып енді үлгере алмаған секілді.